Parliament ni tabukni watwi mol jorani kokchap pandao 125 Constitution Amendment Bill no pass khlaiwi ADC ni yakno teibo kwrak ma khainai, Kokborok kokno Constitution ni 8th Schedule o sitokna ongthok, amo hai sanmungno twiwi teibo juda juda sanmungrokno twiwi pharsala Longtrai Valley bwkhasteni GMP tei TUF ni adongsong kaisa khorang tisa laimungni yagulo kaisa deputation rilaikhai hwnwi koktwmao saimankha. O deputation eba kheba khorang tisamungni pandao phai manjakha GMP Central Committee ni adong Chinto Mohan Tripura no karwibo mothani juda juda adongsong. Longtrai Valley ni simi Kamal Tripura ni koktwma, Chumui TV. Norok tini tamo tamo no twiwi je deputation rina hai khe ba lama himboto khaijak kha? Chwng tini ino ek loge actually duita chini samung batang. Kaisa wngkha chini Longtrai RF Village Council Panchayat no tini je village elaka de bibhinno je somosya tongmani, obono tini kaisa panchayat ni chwng deputation. Er loge je chini ADC hamkrai ni bagwi, chini ADC hamkrai ni bagwi je 2015 salo je parliament de 125 tomo je bill, songsodon bill je kasamani, o bill no dakti dakti pass khaina bagwi ebong ADC area tongnai je lukurokni hamkrai ni bagwi o bill no pass khaina bagwi phainai je parliament session de o bill no pass khaina bagwi chini tinini guruttopurno je GMP ebong TUF ni je chini andolon kormosuchi. Actually chini ei je bibhinno jaga de chwng bibhinno somoy nukjago, bibhinno bhabe bibhinno dol, bibhinno kuno somoy Sadhin Tripura, kuno somoy Tipraland, kuno somoy Greater Tipraland. Actually chini je Bamponthi Jubo Songothon chwng TUF ebong GMP je songothon chwng, chwng actually chwng thanai 25 bosor rwgwi chwng i andolon chini khai phai tongo je 125 tomo je constituency je amendment bill, obono songsodon khaiwi je obono bill pass khaiwi je ADC de aro phan kabang khai rwna bagwi. Obono wngkha chini tinini main je chwng samung batang. Oboni loge loge jemon Kokborokno ostom topisilo ontorbhukto khaiwi chini Tripura sarokno inoni je ADC area ni je borokrokni chini je bhasha sanskriti aro kuchugo tisana bagwi chini obo je sanmung, o sanmung chini dirgho chwng 25 bosor sanai phaio, tabukbo chini se andolon chwng jari tono. Main wngkha chini ei je 125 tomo je songbidhan songsodon khai, bill no jodi pass khai hwnkhe, songbidhan pass khai hwnkhe, chini je ADC de 42 ta doptor je chwng mannai, chini ADC de chwng aro phan mannai, chwng ADC de chwng ADC no unnoyon khaina bagwi chini bukung bara rok bagwi bibhinno gram pahar de unnoyon khaina bagwi chwng subida wngnai. Aini bagwi chwng i je parliament session de 125 tomo je bill no pass khaina bagwi chwng appeal khaio kendro ni thani, chwng obono je khai phung i session o pass ma khainai. Oboni sathe sathe jara ino huk khai chanai, samung khai chanai, jara bigra tongnai bongno je bill tisamani je labour code khaimani ebong agriculture je kaitham je hamya je ain tisai tongmani obono batil khaina bagwi chwng appeal khaio. Ebong i je i elaka de jara tangwi chanai, jara gorib tongnai, jara i sorkarno tax rwya omo hai borokno nogo 7500 taka khai ebong bongno matha pisu 10 kg mairung rwna bagwi chwng sorkarni thani appeal khaio, karon chwng paharo tongnai, chwng Tripura sani chwng je gram paharo tongnai, chwng kam kaj ni obab tongo, ebong oboni sathe sathe chwng tini chini panchayat ni deputation bo tongo. O panchayat deputation o chini kwbangma sanmung, chini satta dabi no twi bibhinno elakani je chwng o dabi soho chwng tini panchayat, Longtrai ni panchayat ni bwskango chini andolon kormosuchi khaijakha. Omo hai khe chwng tini GMP TUF uddogoi tinini salo chwng prai tinta jaga dui chwng kormosuchi khainani chini plan, already Dumosora bo kaisa khaikha, tabuk Longtrai kaisa, chini ar kaisa Koratisora chini khainani tongo, imon pore chwng Koratisora thangnai, Koratisora bo chwng imo haino program khainai. Bibhinno jaga chini pirmung, chini borokni thani chini koimung, ei je 125 tomo je bill, o je bono pass khaiwi, main khe chini ADC area de o je phan kabang phan ronani bagwi chini obo chini sobse chini bisi guruttopurno chini andolon kormosuchi. Hambai.